Tidaklah saya masuk suatu tempat melainkan saya mendengar tentang cerita mereka ataupun tentang ilmu mereka. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mengumpulkan kita di malam hari yang spesial, yang istimewa ini. Dan alhamdulillah saya datang ke negeri kalian ini di dalam perjalanan yang panjang. Saya menghadiri majelis demi majelis dan saat ini alhamdulillah karena karunia Allah ini adalah tempat terakhir yang saya kunjungin daripada rihlah saya, sebab dari tempat ini saya langsung akan bertolak menuju ke negeri tanah air saya di negeri Suriah sana di Dimishq insyaallah. Setelah malam ini semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan pertemuan ini adalah pertemuan yang penuh dengan keberkahan, dan keberkahan tersebut Allah taala berikan kepada diri kita, keluarga kita, kerabat kita semuanya. Wallahi la yahduni fil mudhi ila misli hadhihi al-majalis التبرك والتشرف والتعلم والتفقه في كل لحظة من لحظاتها، ولطالما شهدت من أكابر، ولطالما شهدت من رجال، ولطالما شهدت من فحول في العلم والعمل والمعرفة والاجتهاد والتوجه إلى الله. اللهم ارحمنا بنظراتهم، اللهم ارحمنا بدعواتهم، اللهم ارحمنا بتوجهاتهم، يبقى المكان على آثارهم عطرا. Dan sesungguhnya kata beliau, tidaklah saya datang ke tempat ini, berjalan ke setiap tempat yang saya datangi kecuali tidak lain tidak bukan saya datang untuk mencari ilmu, saya datang untuk mencari berkah, saya datang ke tempat tersebut adalah untuk memperdalam pemahaman saya di dalam pemahaman Al-Quran dan hadis dan segala hal di dalam ilmu agama. Dan datangnya saya ke tempat ini juga adalah untuk mencari keberkahan daripada ilmu-ilmu tersebut yang ditinggalkan oleh para orang-orang soleh salaf terdahulu di tempat kalian ini. Sebab orang-orang dari salaf soleh mereka berlalu, akan tetapi tempat yang pernah mereka singgahi masih ada dan masih tercium aroma tempat saat mereka duduk dan memancarkan ilmu dari tempat-tempat tersebut. Naam, kana min al-hikam wa min qada'ih subhanahu wa ta'ala fi sabiq ilmih an ya'qida hadha al-ittisal bainana wa bainakum. وقد سمعنا هذا الحديث اللهم بارك في شامنا ويمننا كرر ذلك صلى الله عليه وآله وسلم 3 مرات. Dan alhamdulillah kata beliau bahwasanya kita masih memiliki hubungan baik antara negeri beliau dan diri beliau, sebagaimana tadi kita dengar hadis yang dibacakan oleh Habib Ahmad tentang Rasulullah mendoakan, ya Allah berikanlah keberkahan di negeri Yaman kita dan juga negeri Syam, negeri Suriah kita. Maka dari doa tersebut kita bisa mengambil daripada makna yang tersirat antara hubungan kita semua di sini. لا نزال نرى ويزيد هذا الاعتقاد في حسنا وقلوبنا أن الله سبحانه وتعالى اختار رجالا في هذين القطرين ليحيوا الأمة. لا نزال نرى أثارهم، لا نزال نرى توجيهاتهم ظاهرة ووصاياهم عامرة بهذا البيان الإلهي وهذه الإرشادات السنية النبوية المصطفوية. اللهم أدم هذه التوجهات وأدم هذه الدعوات. Dan sekarang kita bisa melihat dari zaman Nabi Muhammad sampai zaman kita sekarang bahwasanya dua negeri tersebut yang didoakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu di dalam kemajuan, selalu ilmu terpancar, dakwah terpancar dari dua negeri tersebut sampai zaman kita ini. Kita lihat para ulama semuanya mereka kembalinya kalau tidak kepada negeri Syam yang penuh keberkahan ataupun negeri Yaman yang penuh keberkahan. Mudah-mudahan keberkahan tersebut terus berjalan dan terus bermanfaat kepada kita semua. لا تزال الأيام تؤكد لنا أنه لا بد من اجتماع هذه الأركان الثلاثة إذا أراد الإنسان أن يحوز مرضاة الله تبارك وتعالى. وقد اجتمعت في هذه الأسرة واجتمعت في هذه الجماعة التي لا يمكن أن يحاط بوصفها
هؤلاء السادات الذين قرروا ولا يزالون بأحوالهم شؤونا عظيمة من العلم والعمل والدعوة إلى الله سبحانه وتعالى. لا نزال يتأكد لنا يوما بعد يوم أنه لا بد أن نسعى لتحقيق هذه الأركان: العلم بالتسلسل والإسناد إلى رجاله وأهله إلى سيد الرجال صلى الله عليه وسلم، والعمل والاجتهاد والتعبد والخشية والخوف من الله والدعوة إلى سبيله على صراط مستقيم. Dan tidaklah suatu kaum, suatu rombongan, suatu golongan, atau suatu darah, atau suatu aliran mereka menjadi berkah. Mereka menjadi orang-orang yang disegani oleh Allah Subhanahu wa taala dan hamba-hamba Allah, melainkan setelah mereka mengumpulkan daripada 3 sifat atau 3 rukun di dalam kehidupan mereka. Yang pertama adalah mereka orang-orang yang memiliki ilmu, dan juga mereka mengamalkan daripada ilmu mereka untuk membersihkan hati dan menekuni ibadah mereka. Dan yang ketiga adalah mereka mempunyai sifat dakwah, yaitu selalu mengajak orang-orang kepada kebaikan, mengumpulkan orang-orang untuk kebaikan-kebaikan tersebut. Dan ini 3 sifat tersebut kita lihat di dalam golongan daripada guru-guru kita yang sanadnya bersambung kepada Rasulullah, yang kebanyakan mereka datang dari negeri Yaman. Dan kita bisa melihat sanad mereka yang tersambung kepada Rasulullah penuh dengan keberkahan, sebab di dalam pemahaman mereka dipenuhi dengan ilmu, dengan amal, bahkan dengan ikhlas, khauf dan juga takut kepada Allah, dan juga wara, dan mereka selalu menebarkan ilmu tersebut kepada sekeliling mereka semua. أختم بهذه العشية 3 أسابيع وأنا أتجول في هذه الجزيرة التي احتشدت وازدانت بالرجال من أهل البيت الطاهر، فرأيت آثارهم في كل جهة، رأيت أورادهم في كل جهة، رأيت دعواتهم في كل جهة، رأيت قصائدهم في كل جهة. هذه الجزيرة دبغت بأقدام هؤلاء الصالحين وعمرت بأنفاس هؤلاء العارفين، نفعنا الله بهم أجمعين. وقد كان في الليلة الماضية اجتماع بسيدي الحبيب عبد الرحمن بن شيخ العطاس، قال لي: بلغت 96 وأخبرني عنه الثقة أنه مذ بلغ لم يفته قيام الليل، وهو بهذه الهمة العلية. وهكذا دخلنا على الحبيب علوي بن صالح بن أحمد بن جندان، وقال لي: الحبيب سالم عمي، قال الحبيب سالم عمي، وهو يتحدث ويخلط كلامه نعم بأنفاس أولئك، وهو يحن إلى أولئك الرجال حيث حللنا، يتكلمون عن هذه الهمم، ويتكلمون عن تلك الكتب، ويتكلمون عن تلك المجالس، ويتكلمون عن تلك الآمال، ويتحرقون ويحترقون على أحوال تغير فيها الأولاد، تغير فيها الأبناء، تغير فيها بعض الذرية. اللهم احفظ عليهم دينهم، واحفظ عليهم أخلاقهم، واحفظ عليهم أعراضهم بحرمة أبيهم وجدهم الأعظم صلى الله عليه وسلم. Dan sekarang saya datang ke tempat kalian setelah perjalanan kurang lebih sekitar 3 minggu. Saya keliling dari kampung, dari negeri, dari kota yang ada di negeri Indonesia ini. Saya pergi pulau demi pulau mengelilingi tempat ini, dan saya temukan daripada bekas-bekas, daripada bekas para salafus saleh, para keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berjalan di jalan Rasulullah. Tidaklah saya masuk suatu tempat melainkan saya mendengar tentang cerita mereka, ataupun tentang ilmu mereka, ataupun tentang akhlak mereka, ataupun saya mendapati tentang
gosidah mereka, pujian-pujian mereka yang mereka tulis, yang mereka syairkan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya temukan hal tersebut dan tidaklah saya menemukan hal tersebut melainkan ini adalah bukti bahwasanya negeri kita ini adalah negeri yang terhubung kepada Rasulullah melalui kaum-kaum mulia tersebut, para keturunan Rasulullah yang berjalan di jalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemarin malam saya bertemu dengan sosok Al-Habib Abdurrahman bin Syekh Al-Attas yang sosok beliau sudah sepuh lebih dari 96 tahun dan beliau masih dalam keadaan istiqamah di dalam menghamba kepada Allah, di dalam mengingat jalan leluhurnya. Begitupun saya bertemu juga dengan Al-Habib Alwi bin Saleh bin Jindan, yaitu salah satu ponakan daripada Al-Habib Salim bin Ahmad bin Jindan. Saya bertemu dan mendapati cerita dari mereka, orang-orang tua yang tersisa ini tentang apa? Tentang bagaimana para salafus soleh yang telah meninggalkan kita, mereka betul-betul mempunyai ihtimam, mempunyai kepentingan dan juga mempunyai pandangan kepada keadaan umat, kepada keadaan para generasi di zamannya. Dan mereka banyak yang terkaget bahwasanya generasi yang ada sekarang di akhir zaman ini kebanyakan dari keturunan mereka orang-orang soleh ataupun orang-orang yang mencintai mereka jauh keadaannya dengan keadaan kaum mulia tersebut, di dalam pakaian mereka, di dalam keadaan mereka, di dalam akhlak budi pekerti mereka juga sudah jauh dan mereka sangat menyayangkan hal tersebut. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kembalikan kepada kita kebaikan para salafus saleh dan bisa mendapatkan keberkahan tersebut untuk seluruh negeri kita ini. Nahnu ala atabati syahri Rabi', syahri buruzil Habib al-A'zam sallallahu alaihi wasallam. تشحذ هممنا هذه اللقاءات، تشحذ هممنا هذه الاجتماعات لننبعث بعدها على أحوال طيبة، لننبعث بعدها على مراجعات ومحاسبات وحرقة على أحوالنا وأحوال أهلنا وزوجاتنا وبناتنا. نعم أحبابنا، إذا لم تبعثنا هذه اللقاءات وهذه الموالد هنا وهناك على شريف المحاسبات والأوبة إلى الله فما فائدة أن نحل؟ اللهم اجعل ما نسمعه حجة لنا لا علينا، إما أن يكون هذا حجة لك وإما أن يكون حجة عليك، والظن بالله أنه لا ينبعث منها ولا يغدو منها إلا ويتأثر ويتبصر ويزداد حسرة على نفسه، ونحن نشهد التقصير مع عظيم التشمير. فكيف إذا لم يكن تشمير؟ ينبغي أن نشهد التقصير مع شدة التشمير. فالله الله في أخلاق أهلكم، في عادات سلفكم، في عقيدتهم، في منهجهم الصاف. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Dan sekarang kita di akhir daripada bulan Safar dan akan mendapati bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bulan yang ditunggu-tunggu oleh para pecinta Rasulullah, bulan bagi seseorang yang mencintai untuk mengingat sosok yang dicintai dan menjalin hubungan dengan sosok yang dicintai dengan meluapkan daripada kecintaan kepada sang kekasih yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap dari kita pasti gembira. Akan tetapi wahai saudara-saudara sekalian, bagaimana jika berlalu bulan tersebut tetapi tidak ada kemajuan di dalam diri kita? Hendaknya di bulan tersebut kita memiliki daripada semangat untuk makin mendekatkan diri kepada Allah dan juga merasakan segala kekurangan kita dengan kita menintrospeksi diri kita. Apa kesalahan kita? Ini waktu untuk kita taubat, untuk kita meminta ampunan kepada Allah di bulan mulia tersebut dan untuk menguatkan hubungan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga Allah subhanahu wa ta'ala jadikan bulan ini adalah bulan yang penuh keberkahan untuk kita semua dengan penuh semangat dan makin menjalin daripada kebaikan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. يتعجب بعضهم يقول أنا ذهبنا وحللنا نجد من أجداث أولئك الرجال ما الذي جعله يصل إلى تلك الجهة، وفلان من آل فلان ما الذي جعله يصل إلى تلك الجهة. إنها الحرقة في القلب،
قال لي مر سيدي الحبيب عمر بن حفيظ أمتعنا الله بحياته، قال لي هذه السفرة الأخيرة في تلك المدة التي تكلم فيها مررت بثلاث قارات مررت، يقطع في رحلة 3 قارات وهو محترق على الأمة، وهو عين عيونكم، اللهم انفعنا برجالكم، انفعنا بهم يا رب العالمين. فهذه المسافات التي يقطعها مشوا على قدم أسلافهم كما حصل. مر سيدي الحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف في جهات، قال درينا في تلك الجهات وعلى الله النبات. وهكذا نحن نوجه ونعلم ونغدو في تلك الجهات هنا وهناك، ونحن نعول على توفيق الله وقبوله جل جلاله، ولست عليهم بمسيطر كما قال خطابا للنبي عليه الصلاة والسلام: إن عليك إلا البلاغ بلغوا عني ولو آية، تكليف وتشريف وتخفيف. Dan sesungguhnya bahwasanya di depan mata kalian ini kita mempunyai sosok yang kita kenal, yaitu sosok Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, yang beliau menceritakan kepada saya bahwasanya di dalam rihla perjalanan dakwah beliau yang terakhir beberapa waktu lalu, beliau menceritakan bahwasanya beliau melewati daripada 3 benua yang ada di bumi ini. Beliau melewati negeri demi negeri, benua demi benua dalam keadaan letih, tetapi beliau tidak menghiraukan keletihan beliau, karena beliau betul-betul memfokuskan diri beliau untuk kemaslahatan kebaikan umat Islam yang ada di negeri ini atau negeri-negeri lainnya. Bahkan dahulu Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saggaf, beliau bepergian dakwah dari satu tempat ke tempat lainnya, dan pada saat ditanya, Habib apa yang kau lakukan? Beliau katakan, saya pergi dari negeri ini ke negeri ini seakan-akan seperti menebarkan benih-benih atau menyirami daripada benih-benih tersebut, dan saya tinggalkan, saya wakilkan kepada Allah untuk menjaga benih-benih tersebut dan menumbuhkannya menjadi buah yang manis dan juga pohon yang indah, kata beliau. Ini semua adalah semangat daripada orang-orang soleh yang kita dapatkan di negeri kita ini berkat mereka, para ulama yang betul-betul jalan di jalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana Rasulullah nyatakan, in alaika illal balagh, sesungguhnya Allah nyatakan kepada Rasulullah, bagimu wahai Nabi Muhammad adalah menyampaikan kepada orang-orang di sekitarmu, dan kami yang akan menyelesaikan setelah itu. Wa ma ra'aitu misla sadatina wa akhtimu bihadza wal majlis yatul bikum. أرسل مرة سيد الحبيب عمر ولده السيد محمد وكان في سن صغيرة، فعجبت أنه يأتي إلى الشام في هذا السن المبكرة طلبا للقاء بالشيوخ والقراءة عليهم والاستجازة منهم، وهو الذي يرحل الناس إليه ليأخذوا عنه، وهو الذي يرحل إليه الناس من كل جهة ليتشرفوا بالإجازة منه والقراءة عليه. ما الذي جعله يرسل ولده في هذه السن المبكرة ليكون درسا عظيما لنا في تعشق العلم، في السير لأولئك العلماء، لا نكل ولا نمل من ذلك، هذا هديهم وهذه طريقتهم، وإذا لم نأخذ بها كما هي بحذافيرها فعندنا النقص الظاهر والغبن الفاحش. إذن لا بد أن نمضي على عقيدة واضحة، ولا بد أن نغزو أنفسنا وقلوبنا بأولئك الذين أخذوا عن أسلافهم، وأن نعمل وأن نجتهد وأن نتقرب إلى الله، وأن في الأسحار بين يدي القهار الغفار جل جلاله، ثم نتشرف بالمضي في الدعوة إلى الله هنا وهناك. أمضى الله هذه السير فينا وجعلها مؤثرة وجعلها نافعة رافعة، إنه أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. Kata beliau terakhir, sesungguhnya saya terkagum dengan sosok Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Tatkala beliau mengirim anak beliau yang masih kecil, yang umurnya masih kecil, yaitu Sayyid Muhammad, pergi diberangkatkan dari negeri Hadramut, Yaman, diberangkatkan ke negeri Syam, ke tempat beliau. Saya terkaget, anak yang masih muda, yang masih kecil, untuk apa diberangkatkan ke negeri Syam yang jauh sendirian tanpa orang tuanya? Maka
saya lihat ternyata Al-Habib Umar memerintahkan anaknya tersebut untuk meminta ijazah mengambil ilmu dari para ulama yang ada di negeri Syam. Saya terkaget, ayah beliau adalah sosok yang dituju oleh dunia. Orang-orang dari manapun datang untuk mengambil ilmu, mengambil ijazah dari beliau. Tetapi beliau mengirim anaknya untuk belajar di tempat yang jauh untuk mengambil daripada ilmu dan sanad-sanad tersebut. Maka saya mengambil pelajaran dari hal ini, bahwasanya beliau betul-betul menginginkan untuk membuktikan kepada khayalak umat bahwasanya ilmu seperti ini adalah yang teragung, yang patut kita korbankan diri kita untuk mengambil dengan sepenuh-penuhnya kebaikan, dengan sepenuh-penuhnya pengambilan, dengan ada pengambilan yang baik walaupun kita masih kecil, dari siapapun kita ambil, walaupun orang tuanya adalah seseorang ulama yang diakui oleh dunia. Bahkan kita bisa mengambil daripada ilmu ataupun juga daripada hadis-hadis dari sanad mulia tersebut dengan mengikuti jalan para salafus saleh, orang-orang yang mereka orang-orang yang didekatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kata beliau, seharusnya kita harus mengetahui harga diri kita tatkala kita mengambil daripada sanad ilmu tersebut. Tidaklah kita mengambil, melainkan kita mengamalkan daripada ilmu-ilmu yang kita pelajari dan berijtihad di dalam mengamalkan segala ibadah kita. Dan jangan lupa untuk menyebarluaskan ilmu yang kita ambil, yang kita dapati dari guru-guru kita, yang sanadnya semua tersambung kepada salafus saleh sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah taala hidupkan ilmu ini dan Allah taala jadikan ilmu ini menjadi makin besar dan makin meluas, makin melebar di antara kita semua. Amin ya rabbal alamin. Lebih kurangnya mohon maaf. Walhamdulillahirabbil alamin.